Diyos maray na aga mga tugang. Sa satong pagpamibi, idulot man po niya to ang mga minasunod na mass intention. Thanksgiving. Hali kay Betty Kua. Hali man kay Ferodisa, Honrado and family. Thanksgiving man, dulot man ni Mr. and Mrs. Marlon G. Obis and family. For gift of life, hali sa Malbar family. Mga special na intensyon for good spiritual, physical health and safety of my family. Hali kay Rosie B. Asupardo Cantara and family. Hali man sa Garcia family. Nina Mr. and Mrs. Marlon Obis and family. Special man nakahagada ni Domingo Peña Flor. Para sa kapahingaloan kan makalag. Para kay Froilan, dulot ni Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Jose, dulot ni Nilfali. Para kay Efren, hali kay Eva Flores. Para kay Carmen, hali sa Apun family. Para kay Flor de Lis, hali kay Rosie B. Asupardo Cantara and family. Para sa kalag ni Nora, dulot ni Silvino Noyles and family. Para kay Melencio, dulot ni Irenea Garing and family. Para kay Flor, dulot kan Rico family. Para kay Martha, dulot ni Doc Yvette Luveres. Para kay Estela, Florian Sr., dulot kan Destura and Diaz family. Para kay Edison, dulot ni Belen Amurao and family. Matindog na po ang gabo sa pagpoon kan Santa Misa. Ang magaramit na madya, pahalalan ka, ulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Dakulang biyayang pangako niya, nagsirang na. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Lunes sa laog kan Oktaba, kan Paskwa o pagkabuhay liwat. Idulot niya ito ining Santa Misa para sa satuyang mga personal na kahagadan. Paghagad, lalong-lalo na nin kusog, tanganing ining pinagselebrar niya itong Easter. Sa tuya ining mahiling, asin masilag sa satuyang buhay. Kan satuya manlugod na buhay, maging testimonya. Kan Diyos na buhay sa tahaw niya to gabos. Ikaapat man ining aldaw, kan satuya pong misa novenaryo sa pag-andam niya to sa maabot na kafiestahan, kang Divine Mercy, sa maabot pong Domingo. Ngunyan midbidunta ang sa tuyang mga pagkukulang, ihagad ininintawad sa mahal na Diyos, tanganing magkarigo kitang magselebrar kaining mga banal na misteryo. Udok sa buot, sarabay na kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa Indo mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako ti Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa Indo mga tugang, na ako ipamibi sa kagurangan ng Diyos. Maherak manlugod sa to ang Diyos na makakamahan, pakapatawadaan sa tong mga kasalan, asindarhon kita sa buhay, na daig sa koran. Amen. Kagurangan, maherak ka,
Kristo, mahera ka, kagurangan, mahera ka, kagurangan, mahera ka. Mamibig kita. Sa tuyang niya na i-recite ang kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan, asin sa daga katuninongan, sa mga taong marhay ang buot. Inumaw mi ka, Rukyaw mi ka, sinasamba mi ka, pinapamuraway mi ka, pinapasalamatan mi ka, hulikan dakula mong kamurawayan, kagurang na Diyos, hadeng langit nun, Diyos amang makakamhan, kagurang nan aking bugtong Hesu Kristo, kagurang na Diyos, kordero kan Diyos, aki kan Ama, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kahiraki kani, ika na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong pakimaherak, ika na nagtutukaw sa too kanama, kahiraki kani, tay kasanaan banal, ikasanaan kagurangnan, ikasanaan urog kahalangkaw Hesu Kristo, kay ba kan Espiritu Santo, sa kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. O Diyos na danay na nagpapatalubo kan sa imong simbahan, hulikan bagong kapag-arakian, warasan, sa imong mga nasasangkuban na ang sakramentong inako dinda sa pagtubod, sa saindang buhay tungkusan. Uli kay Hesu Kristo ang kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade, sa pagkasaro kan Espiritu Santo Diyos, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa mga gibong. Si Pedro nakatindog kay Ibaan 11, naghagad na himateon siya asin nagtaram sa inda. Mga Hudiyo asin gabos na mga taga Jerusalem, himatean nindo ang sakong mga tataramon asin pakasabuto nindo. Mga Israelita, dangugan nindo ako. Ako nagtataram sa indo, dapit kay Jesus na taga Nazaret, tawong pinatunayan ni Diyos sa atubang nindo. Naggibo nin mga milagro, mga tanda asin mga ngangalasan na aram nindo. Susog sa dati ng plano ni Diyos, itinaos siya sa indo, asin sa indong ipinagadan sa kamot nin mga masiwawa kan ipako siya sa krus. Alagad siya binuhay liwat nin Diyos, asin hinali ang mga sakit nin kagadanan. Huli tadain mahihimo na siya masakupan kan kagadanan. Siring sa sinabi ni David, dapit sa iya. Danay nauya sa ko ang kagurangnan, siya sa tuo ko, day ako mag-aalang-alang. Kaya at kinakaugmakan sa kuyang puso, nag-aawit ang sakuyang dila, asin ang sakuyang pagkatao na bubuhay sa paglaong. Huli taday mo ako itatao sa kagadanan, day ka man matugot na ang sa imong banal malapa. Itinutukdo mo sa ko ang dala nin buhay, papanoon mo ako nin kaugmahan sa imong atubang. Mga tugang tuguti akong magtaram sa indo kan katotoahon, ang patriarkang si David, nagadan asin ilinubong, asin ang sa iyang lubungan, uya sa to sa gudngunyan. Alagad siya propeta asin aram niya, na tinugaan siya nin Diyos asin sinumpaan, nasaro sa iyang kapag-arakian, papatukawon sa iyang trono. Kan sinabi na dai sa itatao sa kagadanan, asin ang sa iyang laman, dai makakamidbid nin kalapaan. Sinabi ini dapit sa pagkabuhay, liwat kan Mesiyas. Iyo ini si Jesus na binuhay liwat kan Diyos. Kami ang mga saksi kaini. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Suruga ako, O Diyos, ika ang sakong paglaong. Suruga ako, O Diyos, ika ang sakong paglaong.
Ampo na ako, Diyos, tasta sa imo ako nagpapaalaw. Masabi ako, ika ang sakong kagurangnan. Ika kagurangnan ang sakong kahirasan asin sakong kalis. Ika ang magpapadanay kan sakong pamana. Suruga ako, Diyos, ika ang sakong paglaom. Inuumaw ko ang kagurangnan na naghuhulit sako. Minsan banggi pinapatanidan ako kan sakong puso. Danay kong ginigirumdom ang kagurangnan, kung siya nasa tuo ko, dainin makakapurisaw sako. Suruga ako, Diyos, ika ang sakong paglaom. Itukdo mo sako ang dalanin buhay, yaong sa atubang mo ang bilog kong kaugmahan, ang kagaya-gayahan makukua sa tuo mo sagkod paman. Suruga ako, O Diyos, ika ang sakong paglaom. Matindog na po ang gabo sa pagrukyaw. Kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa saim Pagrukyaw kan Espiritu. banal na Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Natatakot, alagad pano, ninda kulang kaugmahan, hidaling nagruluwas sa lulubngan ang mga babae, asin nagdalagan sa pagbareta sa mga disipulos. Sinabat sinda ni Jesus sa dalan asin sinabihan, mag-ugma kamo. Nagranis sinda, nagluhod, asin kinugos siya sa bitis. Si Jesus nagsabi sa inda, "Day kamo matakot, paduman kamo ibareta nindo sa sakuyang mga tugang na magduman sinda sa Galilea, dumaninda ako mahihiling." Mantangan mga babae na sa dalan, pasiring sa Galilea, nagkapira sa mga bantay nagduman sa syudad, asin inusip sa mga puonin kapadean ang gabos na nangyari. Ang mga ini, nagtiripon, kaiba ang mga puon sa banwaan, nagkauruyon sinda. Dangan ang mga soldados, tinawanin kwarta, asin tinugon. Ini ang sabihon nindo, pagkabanggi, ang sa iyang mga disipulos nagduman, asin hinabon ang bangkay, mantang kami tururog. Kung ini makaabot sa talinga kan gobernador, kami na ang bahala sa iya. Di kamo mahandal. Inako kan mga soldado sa kwarta asin inutob ang itinugon sa ila. Kaya sagkod ngunyan, iyon ang usipon sa mga Hudiyo. Mga tugang marahay na barata kan kakurangan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Good morning. Happy Easter. We don't just greet each other a happy Easter, kundi ang challenge kay ini Easter celebration na kita po isabuhay niya to an Easter. Let us try to live Easter sa buhay niya to. We have become an Easter people with an Easter mission. Dahil sa na natatapos sa mga selebrasyon ko di an padagos na pag-agyat na masilag, mahiling po sa satuyang buhay an Diyos na totoo man ang na buhay para sa satuya. This is one of the post-resurrection events. Ini pong satuyang Ebanghelyo kung saan nadangog ta sa mga kababaihan nagduman sa lulubngan kan satuyang kagurangan. Magayonon sa description, natatakot, alagad, pano nin kaugmahan. Sisay man ang gadang day matakot. Na nakahiling kanin gadan na nabuhay liwat. Pig-istoryahan kalanganin niya dyan nga sa CR sa taas. May nagpapahiling dyan. Natatakot ka na. Lalo na kung nahiling mo so nagpapahiling. Naara mong gadana. Diba? Natatakot sila. Pero, pano nin kaugmahanan sa ilang puso. What is interesting here, may ko ining na hapot sa kuyang sarili. Nga daw ta, bako tulos sa mga apostoles yan nagpahilingan sa itong kakurangan. Nagpahiling sa mga kababaihan. Aram na nindo ang rason.
Siguro gusto kan kagurang na nasubareta, manunungod sa iyang pagkabuhay liwat, makalakop tulos. Ang mga lalaki kaya secretive na marahay. So mga babae, without offense, meant of course. So mga babae, kang nahiling siyang nabuhay liwat, iyo ang tugon kan sa tong kagurangnan. Sige na, lakaw na kamo, sabihan mo, ang sa indong pag-iriba, na ako, nahiling nindo, asin magtiripon kamo sa Galilea. Diba? So, magtiripon sa Galilea. Una ako graduation. On the contrary, so mga soldados, itinago itong katotohanan na si Kristo, buhay na liwat. Binayadan sila ng kwarta. Diba? Ang pinalakop ninda fake news na sabi kan instruction sa inda, o sabihon ngayon nindo, na hinabon kan mga disipulos ang bangkay. Kaya mayo na. Nadaiman totoo na nabuhay liwat si Kristo sa mga gadan. Kaya baga sabi di sa last part kang gospel, kaya sa kudgon yan, iyo ini ang usipon sa mga Hudiyo. So duwang disposisyon about the resurrection. Not supaglakop kan bareta, kan good news, na iyon sa tuyang misyon, na si Kristo buhay na liwat. Ikadua, supaglakop kay ini fake news or pagtahog kan inaapod niya tong katotoohan. Now, magayon na paghurup-hurupan, what kind of Easter people are we? Kita daw itong sinasabuhay sa katotoohan na si Kristo buhay na liwat? O kita itong arog kaining mga bantay o soldados na nagpapalakop kan sala? Being truthful means that we can grow and mature in our faith and relationship, while falsehood circumvents the truth to promote vested or selfish interest. So, ang challenge po sa tuya mo niya na Easter is this: let us try to discover the truth about the resurrection of Christ. Live this truth. And of course, share the good news. Share the truth that Christ is alive by our lives. Amen? In the name of the Father, Son, and Holy Spirit. Amen. Ipadagos na po niya to ang Santa Misa. Magpamibi kamo mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako mandugod, kan Diyos sa mga makakam. Akoon malugod kang kagurangnan ang atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niyato asin kan bilugyang banal na simba. Kagurangnan, namibibi kami, kaugaying ako ang mga atang kan sa imong mga banwaan, tanganing binaago kan pagpahayag kan sa imong ngaran, asin kan bunyag, magkamit sinda kan daing tapos na kaugmahan, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang mga espiritu. puso, Initaas mina sa magpasalamat kita kagurangnan. sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat. Matanos sa sinakakaligtas,
na danay na ikakagurangnan ipagrukyaw sa gabos na panahon. At ngani, mas mamuraway na iharubay urog ng dayo sa panahon na ini na si Kristo sa mong Paskwa idinulot na sakripisyo. Huli sa iya namumundag ang mga aki inin liwanag para sa buhay na daing kasagkoran, asin namubuksan ang mga atryo kan langit noon nakahadean sa mga maimbod. Huli ta tinubos an sa mong kagadanan kan sa iyang kagadanan, asin sa pagkabuhay niya liwat ang gabos na buhay liwat. Kaya sa labilabing kaugmahan kan Paskwa, nag-uugmaan gabos sa bilog na kinaban, pati ngani man ang mga langit noon na bertudes asin ang mga angeles na potestades, nag-aawit kan himno, kan sa imong kamurawayan, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, panokan sa imong kamurawayan. Hosana sa kaitaasan. Paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan. Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ikan ang gadan banal, burabolin gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat, binaak ini. Itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na inudolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, sa pagkuanya man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin mag-inom kaini, taini ang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabulosan para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini ang pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo. Ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagkod na ika magdapat. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdodolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay kan kalis ning kaligtasan, nagpapasalamat ta pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakadakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa si Francisco, kan sa mong obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Espesyal kong kinigirumdom, an kapahingaloan kan kalag, kan saro kan sa muyang naging mga formators kay ito sa seminaryo, si Father Ad Ranyola. Siya, sinangabos na mga gadan, dangan, ako asinda, sa liwanag kan sa imong lalaugon, kay raki kami gabos, namimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, nakaintupan, nakapaggaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras, kan buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin pagpasalamat sa imo. Siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya. Sa imo Diyos, sa mga makakamhan, sa pagkasaro, kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Natukduan, kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon, nakaugalian, nangangahas kitang magsabi, Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang muot mo sa daga, ninsiring sa langit,
Ansa mong kakanon sa aldaw, itaw mo sa muya, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan, kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas, na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan ibinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninongan itinatao ko sa Indo, hare paghilinga, ansa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, warasan sa iya, ang katuninongan na sin pagkaburonyog, sosog sa imong kabutan, ika na nabubuhay as sinagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan danay namapas sa Indo. Asin sa imo Sa tuya po mo niya naihira sa lambang saro, aninako niya tong katuninongan. Peace be with you. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinakban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinakban, kahiraki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan makasalan kan kinakban, tawi kami nin katuninongan. Mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo, nagpapara kan mga kasalan kan kinakban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan. Hawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang, maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Kagurangan ang makakapano, ang panugang pamana na hinihinaw minsan kuyang dukhang puso. Buhay nilingawan sa pagsunod sa nilakawan, pagkusuga sa kaliyahan, mauntok sa imong kabutan, nawan gabos mawara, nawan gabos mangbaya, anurog na mahalaga, di ka mapasakuya. Ikapalan kagurangan, ang makakapanood,
Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami. Ang grasya kan sakramento Pascual, magsupay sa samong mga isip, tanganing ang ginibo mong maglakaw sa dalanin danay na kaligtasan, papagkanigoon sa imong mga balaog, huli kay Kristo na samong kagurangan. Amen. Salamat po sa Indugabos, lalong-lalo na itong mga naging parte po kan sa tuyang mga selebrasyon kang nakaaging Semana Santa. Iniimbitaran ko po kamo sa maabot na Domingo as we celebrate the Divine Mercy Sunday, Feast of the Divine Mercy, sa 9:30 a.m. na misa. Sa tuya po isa-celebrar ining espesyal na kapiyastahan kan Divine Mercy. Ang kagurangan, mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan, lugod kita gabos, kan Diyos na mamumuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo. Alleluia, alleluia, alleluia. Salamat sa Diyos. Alleluia, alleluia, alleluia. Umayag ihayag, purihin siya, at ating ibon niya, awitan siya. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tunubos. Langit at lupa at siya'y papurihan, araw at alay siya'y pararalan. Ating pagdiwang pag-ibig ng Diyos sa kanal. Hallelujah. Thank you.